kardom kadokave aphanta, lalo pini ke non arni kangsam pensi, video sitame pangcheng ponronglo hedi, ong pen ke neli sitame apor avedetlo. Non sitame, tuition osomar nangle laplo jo, osomar atum hedi, neli non tuition pangcheng ponthupo pujal hedi. Lalonte pini abangke, pini a-recipe abangke neli pitong, tun ponpone hedi, neli nonsi neli matha ponbomlang ho, lasi non abangke neli tuition thanlang hedi. An-esi mo an le chetong thulo nang ante, neli non abangke osomar atum aphan, lo thanlang. Parke mo ansi neli nanglitum aphan ako chetong thupo ante mo an. Lalonte non abangke osomar atum nangle laplo, neli non lo than ponlangpo la osomar atum aphan hedi. Mo an le chetong thulo nang ante kadokave aphan sitame lapu nanglangdun-ikbompo pusi ning thelo. Ajo polo bonjir ingting pik andi. Non abangke tuition jut-et pen hedi. Arni kangsam apor lang chinglu-etlo, lang chinglu-et pen ma jo. Pen non chepakreng. Paghor si do non ke hedi. Pulo musi chongthui pu amatsi dak ingni lun ho. Pulo puji ke. Non abangke neli musi chambomlo hedi. Anpare lapu bai ne chu sitame jo krengkre la. Amatsi chu chepakreng ponbom pujal hedi. Paghor si do ingting pik alo non do. Ingting so kali. Hong so hedi. Pare musi si chongthui pu pinong ave abangke hedi. Lasi neli cham ponpo nangpaklang ponpo de musi ke. Musi ke ajahak ke ta dak dolang hedi. Pare ajahak ke chamtanglo labangke. Lahai green color abangke pulo lopong lo hedi. Amatsi lo ta chethik-etlo jo. Abangke dak tok ponthupo ke. Hedi. Neli tok ponthupo pujal hedi. Oke, neli musi tok ponthupo. Pare lake biri kecham si jokdunpo pujal jo. Musi lapu ta dolang jo. Ba lapu abang chamtanglo hedi. Ba la musi chotok ponlang ho. Anparke neli musi abang hedi, lo along thong-etlo jo. Anparke neli non ingthu ponlo. Musi kangthu ponlo lake, abor lo hedi. Amatsi neli kerahi alongsi, kangthu pon. Lapu abangke neli cooker along hedi, phak-ok tun ponlangpo, pinong ave aphan hedi. Hem asor phak-ok van ta ho, labangke neli boil si tunji pujal hedi. Amatsi la amethang alang si hedi, lapu arnu ponbomlo ingti pen hedi. Amatsi non abangke neli, hanso rosun sitame hedi, piyaj sitame jokdunlo jo. Pare birik kecham lake hedi hem birik si neli jokponlo. Lapen ke bokbok sitame lapu, jokdun thulo. Anparke tharmit sitame jokponpo. Anparle boil po pinong ave ke, lapuson pulo ke-up si choji pujal hedi cooker pensi neli tunponlo. Mane chomesen lason sitame hedi, labangke amethang ajangthu si, dobomlo jo phak-ok ke athu do mati di. Labangke neli, angnim aphan hedi, vorek jok asu si jokdun. Ajahak atum ke angnim un-edet ta thek di. Nelitum abangke, cho hem si sitame hedi, vorek jok asu sitame. Anpare la langdundunlo lapen ke neli pu pamelaipo, anparke hedi, malomso pu ponplupo, batai phli pho bak pasipo hedi. Ansi neli langpon thulo jo. Oh, wow, menlo jo. Oh, ekdom hedi. Oh, ekdom ingduk soplo. Aripi anta hedi. Ingduk laplo mane, pasilo mati di. Penang an pasilo, ok pamenchit an hedi. Anpare jo men-etlo, lalonte, non abangke neli thongponpo. Ok sitame menlaplo jo, ekdom hedi, men phunlo mane pulo cooker pen pasi-ulo mati di. Pinong ave vlogs lo labangke, ajo vlogs lo hedi. Lalonte mo next time le chetong thunang.